Medal, tegak, sampunang majujuk peteng batisé. Tegak. Tegak. Adi tiang ci yakina. Ni Déwa Ratu. Pasti bingung kayun anak alit ni. Né pragina luh napi muani. Tapi yén titiang rahina mangkin dados anak istri, sampunang sumanangsaya nggih. Pang ten bingung. Titiang saking Tabanan joh kauh mriki ngaturang ayah aget sing ujan. Oh, nomor satu to aget sing ujan. Déwa Ratu, ibi titiang ngigel di daerah Keramas, Déwa Ratu, ujan makaluk. Déwa Ratu, lén suba sing ada nang sing kepegat nang bedik-bedik, Déwa Ratu, misi banjir di Tukadé. Saja, saja, Bu, banjir di Tukad, Bu. Aget yang tidak mentas gitu. Oh, dini aget cuaca yang ini. Nggih, nak mula kénten pangajap-ajap nak akéh mangkin, apalagi mangkin kayun puncak nggih. Kayun makejeran kéné kayun ngenteg inggih penundusan alit, dija malih. Kayun niki ping telung tiban malih, wénten malih. Ping telung tiban, ping 30 tahun lagi, dija malih. Suka kalih kayun kéné sing kéto. Oh, yang namanya hidup. Bén anak, anu, nak iraga, nak, apa, ada nak hidup, nak, ben nyilih, anu, cabut, mati. Seseman makarya, jani suba iraga ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi iraga rahayu, rahajeng sareng keluarga sinareng sami, nggih kénten. Pang prasida pakedék pakenyung sareng nyama sareng tugelan, nggih kénten. Tepuk tangan untuk semeton idang sinareng sami, toh. Apalagi dekat yang riki penyangga di waktu berdua yang payas. Keliwat tak, buasan bang bocoran ajak panitia 3M kena mantis. Itu sugih yang suba ngomong Darma Sabo, apalagi Kabupaten Badung, nak akéh gina. Saja. Man 5M idang matingkat berdua Déwa Ratu di Tabané setiang sing ada. Aja liwat sugih hari ini sing ada. Berdua tiang mapayas, ada PKK aja ada dua Déwa Ratu. Moklong, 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 moklong. Ya, ya, kan berdua dah. Déwa Ratu tangga. Bo jak mantis 3M, bo. Tangga sing misi. Aget kena kayu ajak panitia sing kéto. Dekat berdua PKK di sana nih gedé jet. Kain. Tangga Déwa Ratu. Jeduk, jeduk, jeduk. Kayak jet apa kinyukan gitu. Ampun ya, seman bekelep di tiang kulé, aqua, jajo, aingko, pergi no aja lu jajo, aingko. Misi aingko, misi tetelu. Wah, misi tetelu. Wah. Wah, misi kata ibu bilang ibu nih, kok. Déwa Ratu. Sedawan pergi no, nak seduk. Jajo man, aqua man, Déwa Ratu, apalagi kopi. Tuh, pergi no jak lu ngabuk kopi kan nanam isi. Itu akéh luwih nak di Darma Sabo. Man tiang céléng nasi kotak. Tapi kéto, PKK ini sih kéto, Pak PKK sami uling Cianjur, uling Cianjur. Anjur, anjur. Pergi no nggih. Niki pergi no nggih. Duh, manis kenyang ibu, apalagi ganti no. Aduh. Aduh. Apalagi sambil penari, penari napi nih ke panyambrama, ibu-ibu ke panyambrama. Makejaran kali Banjar. Latihan udah oleh 3 bulan latihan. Yan sing bang, ibu-ibu kerauhan ya. Jadi, jauh ke dalam bapak-bapaknya. Jadi sibuk di pulang ibu ke kerauhan. Latihan 3 bulan, hitungan kebaya 2 bulan. Latihannya bulan, Déwa Ratu saja niki di Darma Sabo, gumi seni, gumi luwih. Tuh, makana ada apalagi busan. Tuh, yang penting semangat adik-adik, dija ben ngalih. Dija ben ngalih. Tuh, bisa ngitungang sagon, nak ngudiang ngitungang sagon tuh adik-adik tuh. Adi sagon tak ura-ura ada kéngkén tuh. Kéngkén maksudnya. Kéngkén maksudnya. Mani buang ibu-ibu dini yang mapayas, nah, tiang tukang payas. Sagon laki tiang bisa, sagon nungging tiang bisa. Oh, saja, Bu. Terusan sagon kusung tagel, sagon gonjangné sing saur anu sambata. Sambata. Sagon lek-lek, tawanga sagon lek-lek. Sing nawang, sagon kucit tawang. Sing nawang sagon kucit. Ih, sing nawang sagon kucit. Sing nawang. Saja. Saja. Saja, Bu, sing nawang sagon kucit, Bu. Sing nawang. Sing nawang. Yan sagon kucit to, kan payas agung Badung. Ané misi cara Badung bener to, to dadi sagon kucit. Ané misi tusung bunga cempaka. To dadi sagon kucit. Ané udah, oh. Ya, waktu ternyata nak seni-seni, ya, sagon Bali nawang, tusung tagel nawang, tusung gonjang nawang. Tuh, makanya tawang ini sing bani, ya, begitu. Semangat luar biasa. Sing kéné sing kéto, Gusti titiang, Ratu titiang, semeton titiang, sadaya sami, pikarya jero mangku sané wangiang titiang, sadurung titiang lantur, pang sing jauh-jauh, tiang uli bumi joh ring Tabanan, lugrayang titiang aturang panganjali. Om Swastiastu. Adi né sing masaut bukan habuané. Kenyal. Kenyal. Sing maan kopi. Sing izin aja ibu-ibu né gedé mokoh sana. Duh. Pasih botol yang antara ayo di gumi Tabanan sekarang tiba di Segadungan wastan titiang Gék Dora. Iya saja. Iya saja. Ya ibu-ibu dan mapayas sareng tiang, alih di Instagram. Wénten Gék Dora. Nah, yang ibu kayun dan mapayas. Gratis mulih tetep yang membayar. Nggih, Déwa Ratu, yang dong gratis, bang, yang dia cempaka. Nah, cempaka nak mau jani. Akaté di siu, yang di Tabanan di siu katé. Dija ala. Punya nanya, usan yang niki di lampu merah, kan yang mereren. Oh, sing tawang awak wani. Bu, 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 dija, kata rakyat. Bu, tiang rara, tiang ajagi nunas cempaka, icén kan cempaka niki lho, Pak. Wah. Kéto tawang niki di Darmasaba jak Sibangkong sebelahan. Ah. Pasal titiang dorang tiang asli saking Tabanan, titiang manyama ajak padidi titiang rara Sentana. Ah, tiang katakan, sira kayun Sentana niki. Aduh, Bapak, adi bisa sepasi dengan gigi nih. Bapak, ampura tiang nggih, ampura. Yan Bapak mabalih anjong, malih prémbon, malih napi jasa sepatutnyané di petén lampu ngoyong Pak nggih. Bang cingak tiang, ampura di petén lampu, ai dicocoké lampu. Jeng, apa metalit nyebut ya, Pak? Bapak, ngelah bayu ya tano. Usah takoné kaya nyentana saya. Takoné ngelah bayu nyentana. Bapak sampun madué cucu. Sampun. Madé Darmasaba ngidang medalang sesuunan ring Gianyar. Sugra patut. Adi ada patung bayi di sangkar. Adi tiang tipu gina. Beli. Aduh. Muncuknya warnanya selem. Beli, kayaknya tanam. Eh, sedang pakai ampura. Sampun marabian. Kami makurenan. Ibu, ibu madué niki dué. Aduh, Ibu, Ibu tiang matakén. Ibu, tiang. Yan Vespa nika kan knalpotné cenik, Bu. Yan niki punapi, Bu? Hah? Gedé. Gedé, Bu. Gedé awakné nggih. Tetep muncukné barak, Bu. Niki mikir maksudné, Bu. Duh, Déwa Ratu sugra nggih, tiang kelapat-kelapat juga. Duh, gampang genep dini ada sing kéto. Jak naga tiang ada raya, ica tiang ada sebet sing mat, tiang bangun-bangun, apa tiang mungkin kapan? 50, 50. 50. Déwa Ratu, ampura jangan marah nggih, nak aduh sing wani. Beli, tiang matakén yan beli sangkir suwun ajak ngomong. Beli kayun yang tanam ke Tabanan. Eh, Déwa Ratu. Takon ida dané plingsir-plingsir dini Tabanan terkenal ngalih sentana. Apalagi yan suba nyentana ka Tabanan, pasti bakat nak sugih-sugih. Cara tiang, tiang nak inang sugih, ho. Yan di Darmasaba tanah anaké nak uruk, yan tiang kliwat sugih tiang tanah tiang makampil. Kliwat sugih tiang beli, yan beli nyentana ka Tabanan. Ubuh tiang aluh, abesik tiang ménsing. Beli soktes masih sing, beling masih sing. Wah, sebelah wae kéné beli. Punapi, mata bayu? Eh, 50. Dah, 200 sing ini sing, ada masih tiang memet. Titiang nak ngelah nyama titiang Déwa Ratu, Gusti titiang Ratu tiang nak jegég di Déwa Ratu, nek mawasta kék téplon Déwa Ratu dijamin kalih rerehang. Dados mangkin titiang niki, dados perayah ngiringang mangkin niki Déwa Gusti titiang sadina-dina sawai-wai. Tuh, tiang pang sing dengaran kasép, mangkin nyentil kaukin titiang. Déwa Ratu, Déwa titiang. Kék. Iya. Jero mangku, kulo pékéng kain-kain. Dok saja kali-kali, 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 maksud pékéng, maksudnya, oh. Eh, jijik dia tu. Kenapa jijik, jijik, kéké, maksudnya, kéké, maksudnya, kena dua kali, tiga, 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 kali, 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 nah. Duh, Déwa Ratu, ring dija niki Déwa Ratu istri titiang. Oh, jangan ada betawa, ini ayah dini di gumi Darmasaba. Patut. Dah, jangan kali-kali ada yang perkosa, tanya ke tunang, kan? Eh, sira memperkosa orang patut. Wéh, perkosa aja ke tunang, kan, ya? Sira. Né, Pak Usen kan nih. Ijo ada Bapak Ajo. Dia macam-macam tuh, nah. Yang dinas tuh Pak Usen tuh macam-macam. Asal sing tepuk nih Pak Usen tuh, dia kemarin ada kulit biru dongker tuh, ya. Wéh, kulit jelema ada biru dongker. Wajar, nih. Ya. Dan di sebelah saya udah nyungsep, kira nyungsep di bawah istri di kebedal. Duh, Déwa Ratu, dija mirehang titiang luih kabinawa, yan sampun Déwa Agung istri titiang aduna turun di kemedal. Nah, panjang Niki Déwa Agung Istrinia, niki malu penonton tepuk tangan. Ayo, itu lagi jangan tepuk tangan, semeton titiang sareng sami. Nah, Pak Kedo suba semangat luar biasa, binatang film kal pesu. Wéh, adi binatang film? Ada di TV-TV apa dah nih? Bintang film. Oh, bintang film. Oh. Tegak, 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 tegak. Ija dia tegak ini. Itu bertegak di bani ya. Aduh, ya, aduh. Jangan dia ada dengan tegak, jangan ya. Udah ini ya. Menjepit betul dah. Wéh, menang ya, Rai. Sayaga, sayaga, Nyai Madé Rai. Nah, dini ada dia, dini di tengah kapretnya nak belus. Oh, gitu. Mirip, mirip PKK di sini. Wéh, pas ngigel begejeran PKK dini kati mesuncok. Rai. Ya. Antiang, antiang, dari itu kita bilang kayak ada benda. Iya, sapan kita dulu-dulu, jangan tak saya, dulu, dulu, sekarang. Ya. Ngawi marang foto apa? Nyén kelajak sing cocok nih tukang kendang. Hah? Nyén kelajak sing cocok tukang kendang. Hah? Né bensin né. Yo, macam-macam nyén. Kéngkén? Di gumin Darmasaba kan ngidang kéné. Kéngkén? Masa anak modal ngidang nekang duit. Jadi macam-macam. Ngidang nekang duit ini. Sing nonton. Kéngkén? Duit patung bayi di Sakan ya. Né duit patung bayi di Sakan. Tuh Bang Sobo. Kéné penabuh luar biasa nih. Benar ya? Yén saja nak suék né jak penabuh. Adi kéto. Yang amal cai galang cang ibadah. Oh. Saya oyong cai batang cang repot-repot. Pasti ada tapi. Nah. Nah. Mula penabuh sakit gedé, mulai. Sakit, sakit, jit, nih. Tiba kencreng cang lebar. Dia apa? Dia kecelakaan? Biasa. Penabuh, ha? Negak, kita negak, negak, negak. Ayo kita ngajak maring kanan ulun. Negak, kita negak. Manusa. Bek, bek, akar nada kali. Sampun, sampun. Manusa. Bangun, kita bangun. Sampun niki. Manusa. Negak, kita negak. Manusa. Enak lumampah maring kanan Senggol Sibat. Kalau itu napi nika Senggol Sibat? Amin, aku dong. Napi nika? Beguling. Aduh, aduh. Aduh, itu gimana penabuh luar biasa, tepuk tangan dari penabuh dulu.